Hola, este día vamos a trabajar aquí en esta terminación de carpeta. No la cortaron, entonces vamos a arreglar esa parte. Vamos a arreglar también esta de acá y también esta. No la terminaron, entonces vamos a trabajar en esta carpeta. Ahorita que empecemos, vamos a ver. Entonces miren, aquí quieren que la carpeta quede pegada, entonces primeramente vamos a limpiar esa parte de ahí, después le vamos a poner el pegamento para que quede la terminación bien.